jamás debí conocerlo. Pero me dejé llevar por lo que sentía. Ahora ya no hay vuelta atrás. Esta es la única forma de escapar. Mi vida era bastante tranquila, pero entre las clases, mi trabajo en la cafetería y las visitas a casa los fines de semana, el tiempo pasaba muy deprisa. Y aunque siempre estaba rodeada de gente, en el fondo me sentía sola. Pero cuando mi amiga Daisy me invitó al club nuevo de la ciudad, todo cambió. Allí lo vi por primera vez. Sí, fue una atracción inmediata. Todo a mi alrededor desapareció. No podía oír el murmullo ni la música, solo los latidos de mi corazón acelerado. ¿Quieres bailar conmigo? Mara, apúrate. Tenemos que irnos ya. La verdad es que me encantaría volver a verte. A mí también, Austin. Me la pasé estupendo. Te daré mi número. Espero que me llames, ¿sí? Por supuesto que lo haré. Yo que ni siquiera había lavado la blusa que usé esa noche, porque aún tenía el perfume de Austin. Estaba tan decepcionada, pasé una semana llamándolo en vano y nunca me contestó. No quería creer que yo era una más con quien se divirtió. Mara, pensé que eras diferente. Me molesta mucho que no me hayas llamado. Si ese momento que pasamos juntos no significó nada para ti, pues haré que te importe. Juro que te encontraré.
Deja de darle tantas vueltas. Tienes que pasar la página con ese chico. Eso intento, pero yo sentí que tuvimos algo especial. Sí, claro. Como cuando yo sentí que el bartender me amaba por ponerme 2 cerezas al trago. Era solo promoción. Aún tienes mucho que aprender, amiga. Y entonces ese día me sorprendió. Sin esperarlo, lo vi de nuevo. Estaba riendo con otra chica. Quise ir y confrontarlo, aunque eso solo me avergonzaría más. Había sido una completa estúpida. Mara, ¿en serio creíste que no te vi? Eres un imbécil. Tienes novia. ¿Qué dices? Esa chica es mi hermana que vino a visitarme. Dime, ¿por qué no me llamaste? ¿Acaso fui un juego para ti? Claro que no. Te llamé muchas veces, pero no contestaste. Déjame ver tu celular. Sí, has puesto un número mal. Lo siento. Todo fue mi error. Qué tonta soy. Quiero ser tu novio. Didn't end that night. It only just began. You are my brand new dawn. The gentle breeze caressing my soul in the silence. I find your love. Aún no podía creerlo. Saltaba de tanta emoción y felicidad. Porque Austin al fin era mío, me amaba. Es increíble estar contigo. Eres un chico muy bueno. Mara, ¿sabes algo? Las personas no son buenas, solo tienen miedo de las consecuencias. Quiero decir que si nadie los viera, harían cosas terribles. Estás generalizando un poco. ¿Entonces tú no eres lo que aparentas? Todos fingimos, ¿no crees? No, no lo creo. Yo siempre soy sincera. ¿Así? Pues espero que me demuestres tu sinceridad algún día. Estás actuando muy raro. ¿Raro? Deberías conocerme mejor, Mara. Your name in my blood. I'll scream it without voice, even if it burns me. And you deny me. No law can save me. No reason can guide me.
my blood. I'll scream it without voice, even if it burns me. And you deny me. No law can save me. No reason can guide me. My world begins and ends in you. Así pasaron los meses. Y aunque era feliz con Austin, a veces me intrigaba muchísimo. Parecía como si él pensara distinto a como normalmente se comportaba, pero quería intentar comprenderlo, ya que no todos somos iguales. ¡Ay, pobre gatito! Seguro se le perdió a su mamá. Vamos a llevarlo a un refugio, ¿sí? No gastes tu tiempo en un animal callejero, como si por salvarlo fueras a cambiar el mundo. Entiendo que no te gusten los animales, pero... No es que no me gusten. Aunque creo que las cosas solo valen si las apreciamos. Si nadie las quiere, entonces no valen nada. Y ese gato no tiene a nadie. ¿Sabes lo que eso significa, verdad? Voy al baño un momento. Y entonces esa noche vi lo que no quería ver. Mi perfecto novio en realidad era un psicópata asesino. Mara, es hora de que pruebes tu sinceridad, ¿no? ¿Qué quieres decir? Quiero profundizar nuestra relación. Por eso dejé mi diario aquí a propósito. Te enteraste de mis secretos, Mara. ¿No crees que eso nos une más? Estás loco, mataste a una persona. No eres como ese gato. Entiende que no te dejaré ir. Todo será incluso mejor que antes. De repente estaba en medio de un gran bosque, aislada de todo. No importa cuánto gritara, nadie vendría a ayudarme. Y las palabras de su diario seguían perturbando mi mente. ¿Quién era la persona que él asesinó y por qué lo hizo? Me aterraba preguntarle. Los informes clínicos son consistentes, pero por años logró mantener una fachada funcional, incluso encantadora. Es tan difícil. Jamás imaginé que él fuera a terminar así. No te preocupes, este caso tendrá la justicia que merece. Solo debemos ser pacientes. ¿Hasta cuándo me tendrás aquí? Me equivoqué, Mara.
Pensé que me aceptarías. No, no puedo. Me esforcé por ser el novio que deseabas, pero ya no te retendré. Solo pasa esta noche conmigo y prometo que romperemos. I don't wanna think you're hiding, because what we felt was real. Even if you won't accept it, I carry it carved deep in my chest. Cuando nos volvimos a besar, me di cuenta que aún seguía enamorada de él. It only just began. You are my brand new dawn, the gentle breeze caressing my soul in the silence. I find your love, your Haces todo esto para manipularme, ¿verdad? Eso es lo que tú quieres creer. Pero me haces sentir culpable. Porque lo eres. Mara, ¿hasta cuándo seguirás escapando de la realidad? ¿De qué hablas? No entiendo. Nada de esto es real. Eso es mentira. No puede ser. No te engañes más. Admite que yo soy la ilusión que creaste y a la vez el espejo de ti misma. Recuerda que ya estoy muerto. ¿Por qué rayos sigues rechazándome? Ya te lo dije, Mara, amo a mi novia. Por favor, basta de seguir acosándome. ¿Crees que mi amor por ti es acoso? Nunca te amaré. Te suplico que lo entiendas. Te crees muy superior, pero si no eres mío, no serás de nadie. Señor oficial, Mara despertó del coma. Lo mantendré al pendiente de su recuperación. Sí, quise escapar y olvidar que no pude tenerlo. Nunca consideré nada valioso, pero cuando vi a Austin quise convertirlo en mi posesión. Pasó justo a mi lado, sin siquiera mirarme, y eso me enojó mucho. El maldito día que lo vi con su novia, mi impotencia se hizo más grande. Ella no tenía nada especial, y él la trataba como si fuera la única en el mundo. Yo no era menos y quise mostrárselo, mostrarle que podía amarlo por sobre todo. Pero su rechazo desató lo que tanto me costaba dominar. Por eso ya no necesito mentirme. Austin ahora es eterno y con eso me basta. Mi amor, te extraño todos los días de mi vida. Esa chica está pagando lo que te hizo. Y aunque ella crea que ganó, jamás podrá sentir un amor tan real como el nuestro.